No niestety YouTube poblokował ten filmik, czyli ten. Watch, listen, play. Investigate. Tak, to jest ten filmik, niestety YouTube mi to zablokował, bo prawa autorskie, a szkoda, bo chciałam pokazać na YouTubie tą bajeczkę. Tak, właśnie tą bajeczkę chciałam pokazać, bo mi się spodobało, no i niestety YouTube mi to zablokował i nie mogę tego pokazać, więc niestety